Bakti. Cang kesiap. Ini. Mara ini pikir kan uling pidan masang paku pipit. Inggih. Koné duang tali ngelah nyuh gading. Adi bisa tuh gaing busung. Ci sing nawang konsep. Inggih. Ai ci mangku ketua direktur BUMDes taat kepada Pancasila. Inggih. Ini Pancasila. Apa tuh? Satu. Tuhan. Tuhan. Tapi hebat. BUMDes Desa Pangyangan adalah BUMDes terbaik di Provinsi Bali. BUMDes terbaik harus menjadi BUMDes percontohan di Kabupaten Jembrana, kalau bisa di Provinsi Bali. Coba pikir, nyidang menyulap balé serbaguna. Menjadi. Pidan itu tongos ngoyong jadi ruko. Pidan itu gudang seng metemel. Gitu inovasi luwung ingat. Nah, inovasi ya, nah, Né orang ci pidan tongos apa? Tongos nonton patuh carané. Disulap menjadi ruko. Dejek né. Kendangin sulap uling angon mekamon, disulap menjadi tongkok proyektor. Mula kreatif. Hebat mula. Tongos undangan khusus. Khusus. Ini khusus para apa adané ketua-ketua. Kelian dinas. Kelian-kelian. Kendang ini khusus pengiring jero mangku dasaran. Ini sampai pelakiran oh ya. Udah ada nak ngubat, apa kayun ngubat terus menika. Niki pegayungan jero balian BUMDes. Pak Mekel demen jak pipis. Maksud sini? Pak duit ada. Pak Mekel adané. Pak sira pesengané Pak duit. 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 Duit ya, duit. Makanya sing bani macam-macam ngajak direktur BUMDes Pangyangan. Apapun programnya jeg gas karena manajer gas. Ndak dadi direktur BUMDes, oh, tapi manajer gas dan beliau adalah Mangku Nusantara. Adi ci bani. Yang memantra dengan bahasa Bali cukup Pak Mangku. Iya, baik, ini Betara Nawang yang yén Nusantara Ibu Mangku. Eh, Betara, apa kabar, toh? Adi bisa gitu. Adi bisa gitu itu, Pak. Eh, bahkan di Makassar. Maksudnya, "Eh, Tuhan, Tuhan, apa kabar?" Kita mangku. Langsung alih Betara. "Eh, Betara, siapa nama? Sudah makan, toh?" Hebat nih. Ané, ané pikir cang sing gitu. Ketika Aji Mangku ngantep banten, begitu. Ibu Mangku kan sing apal bahasa Bali. Men, bagian lese. Apa jemah Ibu Mangku? Ané pikir kan bukan kandungan. Inggih. Ayo, Ibu Mangku, kita bertanding yuk. Ya, beta sudah biasa bertanding di rumah. Maksud sini? Ajak ke bertanding canang, lu pikirnya bertanding ajak Aji gitu. Ajak orang ke sana. Coba jemah wadah lengis. Oh, wadah lengis. Ini jerigen. Nah, wadah lengis tangkil jerigen apa? Tapi hebat. Hebat. Pangyangan ini adalah BUMDes percontohan. Bener. Jani bo menanam kelapa. Udah liu. 2000. 2500. Udah, Ji. 2500. 2500. Ané hidup. 500. Eh, Aji nak besekeja moto jajan. Cina macam-macam. Apin cang main ke Payangan, ke Pangyangan. Sebenarnya Aji jajan satu level. Wih, serius? Bah, serius? Cang. Aji ngelah program ketahanan pangan ketapang. Icang di Tabanan ngelah ketapang. Cang ci marang nu, cang botili manuk lah cang. Maksudnya? Ci marang ketapang. Cang botili manuk. Eh, tuh jalur sing ketapang pelabuhan tuh. Di kewa ngomong sangkit tuh bungut. Kéné carané nak. Eh, Bu Mangku, siapa yang pasang ini, toh? Ini disangkut, bungut beta disangkut. Ané ngaéné nak landung. Oh, landung. Ané masang nak éndép. Hanya kéné berarti. Sing dadi geseran kéné ya. Ané paling pasti, sing mungkin Pak Jeding masangné. Pak Jeding masangné kéné ya. Pak, ngecéndan Pak Jeding. Tuh, ada jadi putih tuh. Matan ci. Ada busan gitu tuh. Matan ci kurang. Iya. Selam matan itu. Ané ada di pokné agak keriting. Pak Gilang tuh. Hah? Pak Gilang kan. Gilang? Gilang. Gilang tuh. Gigi hilang. Tuh, bukan putih tuh. Selam matan itu. Putih. Putih kan. Kuon buka katih. Pokoknya acara hari ini kita akan buat semarak, makanya adik-adik semua, siapa yang biasa diantar dengan bus, busnya BUMDes, siapa angkat tangan? Ya, tepuk tangan semuanya. Wih. Siapa yang dapat seragam SMP gratis? SD, SD. SD. Siapa yang dapat seragamnya masuk SD? Siapa yang dapat juara satu di sini? Yang juara satu, adi liu juara satu. Besik kan juara satu. Siapa juara satu? Juara satu ya? Siapa juara dua? Di sekat-sekat juara dua, sini, kasih hadiah. Maju, maju. Kenapa sih juara satu panggil sih? Juara satu kok kalah. Nomor satu kalah, nomor dua nih menang. Ini kalah. Sini, sini. Ya. Namanya siapa? Chelsea. Chelsea. Ini Madrid. Chelsea. Madrid tuh. Ini Chelsea juga. Chelsea ini. Celeng seksi. Nah, sabar, Bung, sabar. Kalau ke Chelsea, kalau sengap kulsi. Apa? Kulung, kulung seksi. Kelas berapa? Gék Chelsea kelas berapa? Kelas 6. Cita-cita? Mangku. Eh, beta pikir ibu-ibu. Cita-cita apa? Guru. Jadi guru ya? Guru apa? Guru rupaka. Eh, siap dibaca. Ini masaut nih, Ci. Cita-cita jadi guru. Nanti mau kuliah di mana? Belum, belum ada rencana. Tapi mau jadi guru. Ya. Udah itu sekarang dapat juara berapa di sekolah? Juara dua. Nama bapaknya tahu siapa? Malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing. Nyén. Nama bapaknya siapa? I Ketut Ari Suyasa. Woi, Ketut Ari Suyasa. Nama ibu? I Putu Sugiantini. Putu Sugiantini. Nama kakek siapa? Nama Betara Hyang Guru. Cita-cita jadi guru. Sekarang sudah bisa juara dua, pertahankan bila perlu sampai juara satu ya. Ya, nih kasih hadiah. Aji, injak ben 100 nih. Lamun aja nih. Kena ci kok bares. Adi ben kemu. Saya ingin mengajarkan diri bagaimana seperti BUMDes, satu tetap berbisnis, dua harus tetap berbagi. Benar. Ya. Nah. Bilang terima kasih BUMDes. Terima kasih, BUMDes. Terima kasih Pak Perbekel. Terima kasih Pak Perbekel. Adeng, adeng. Terima kasih. Terima kasih Direktur BUMDes. Terima kasih Direktur. Yang terakhir, yang terakhir, terima kasih Ida Betara Hyang Leluhur. Oh, bas lantang, nah, nah, nah. Terima kasih. Dari banjar mana? Banjarnya? Banjarmasin. Banjar apa? Banjar Pastika. Mana Pak Keliannya? Yang mana Pak Keliannya? Yang itu, nggih. Terima kasih sudah melahirkan generasi yang cerdas, Pak Dian. Nggih. Terima kasih, Bapak Ibu. Terima kasih semuanya. Terima kasih semuanya. Iya. Demi Jembrana. Pasti bisa. Silakan Ibu kembali. Bares yo. Bares. Iya. 100.000 bang Cina. Ini mara 100.000 bukan kampanye, udah 100 juta punya. Oke. Pis kan beliak kan, Mak. Cicing banjir. Pis ke panjul. Ané bang cicing punya lah. Oh, panjul. Wéh, kieu. Pis luwung cipang nang cara bumdes dini berbakti. Pis cang itu. Iya, ulian, Cang. Pang kéné. Ci dija ngejang pis mana? Di tas, ya. Tas nyén. Tas ci, ya. Ulian di tas cang, jang di tas ci nak, Cang. Tas cang rusak, tas lepeng lo. Ji, tolong dibantu, tasnya rusak di sini. Rusak, oh, Ji. 100 juang, tapi nah, ulian. Antos-antos pang panén malu kelapa ni. Sing kéngkén nak ulian senang tak baik. Ulian. Kudu cuma pis, Ji. Besi. Apa ulian besi? Enggak. Kok menen sebang pis, ya? Busan apa warnané? Busan barak, mengkenyem busan. Yén jani? Kok sing nyak mengkenyem cara busan? Karena nu melipat-lipat pipisé. Dulu-dulu coba. Oh, pis busan aja demit saja busan beli makan cang main. Kan demak pis ni amun berbagi dia sing kepo sing makan. Gini, gini. Jani jelék semuné. Jelék. Ané dunia mengkenyem. Mungkin karena melipat di kantongné sengap akhir sesek bangkané jelék semuné. Cang mau berbaik hati, jaji busan pis itu angka depanné kuda. Satu. Ini angka depanné kuda. Dua. Angka belakangné kuda. Nol. Angka belakangné kuda. Nol. Berarti lebih di besi satu busan ini dua. Baiknya sengap. Sengap nak mula baik. Tapi kok barak beganti ke abu-abu? Busan kan barak warnané. Jani ini abu-abu, tawang ci apa ngranang? Apa? Karena liu cek pis sampai ke sengap pel-pelan, akhirnya mula kena cara kena jagur pipi kan warnané. Barak. Pelung. Pelung. Makanya busan mungkin yang kena angsa aja teman-teman di pipis nih. Akhirnya warnanya abu-abu, antosan 30 menit, astungkara berubah menjadi baik merah. Nyak mengkenyem ya jadi. Mirip. Nah, nah. Ternyata baik sengap. Baik sengap. Padahal ya baik kok bisa gagal. Nyén gagal. Sengap. Kan sing gagal. Engkén. Cuman uang suara. Wajib, wajib. Panjul, Panjul. Ah, bengkel pipis tuh mengganti ya di barak warna. Ini mengganti niki. Mengganti di barak. Ya bagi ya lu hadiah bisi dari pang bagi. Nah, jadi kita bagi hadiah. Bagi ya lu hadiah jadi bagi pada di barak pipis tuh. Oh, jadi bagi hadiah untuk Nanti bisa direktur bareng MC. Jadi nak minjem direkturnya nak bares. Oh. Punya nulungin aku MC tenang. Oh, gitu. Sing masalahnya minjem bagi ke sono rego kedagangan. Sing, sing tenang ya, nak direktur tuh baik-baik nih. Sekarang ngomong lu nih, nak pusatnya rego ke belakang begitu bedak. Ah. Yé, Pak Direktur. Duh khawatir. Adi sing khawatir? Bumdes Pangyangan bo ngelah pang. Bo ngelah pang jani. Apa pang tuh? Pang itu pang. Di rumah cangé pang tuh perusahaan air mandi. Yé, pelih. Pang tuh perusahaan air mineral. Hah? Pelih. Apa? Perusahaan air minum. Sing, yén nyumah cangé meken minum harus masak malu. Berarti kan air mandi sebenarnya periksa tuh. Sing air minum tuh. Oh, masak malu baru tidak minum. Tapi di Pangyangan, iya, di Pangyangan. Ambil dari sumber air yang jelas, mata air yang jelas, dialirkan ke masing-masing wilayah dengan pipa-pipa. Bagaimana masyarakat hanya mayah kuda. 20 tali. Udah? 20 tali. Mudah saja, no. Yén jumah cangé di Tabanan di Kerambitan tawang ci udah mayah. Udah. 300 tali, no. Misi mapetel, nih. Ya, kadang-kadang minggu hidup, abulan mati. Bukan ini, cuma cangé nak ngabenan ini. Tadi ngabenan? Abulan mati kanti pengit bon pam. Yén ini cek aman. Yén ini misalkan mati bocor pamé kéngkén. Lapor ke BUMDes, dosa kanggo pam. Eh, lapor paling jam kerja ngidang layani ini. Weh, sisi nawang. Ketua BUMDes, Direktur BUMDes Mangku, Hah? Jero Aji Mangku sudah berkomunikasi dengan Ida Betara Wisnu. Oh, yén jam tengah malam mati, Cik. Jek jam kuda ja mati ya, he, kecuali BUMDesé mati, malah kayangnya mati. Oh, berarti pelayanan 24 jam. 24 jam, karena air itu adalah urusan masyarakat, harus dilayani dengan baik. Makanya masyarakat pun harus memberikan kepercayaan dan menggunakan PAM yang dimiliki oleh BUMDes Desa Payangan. Ini luar biasa sekali. Awal gending, ibu bisa magending. Bisa. Selain dari bondres, bisa magending. Ah, I Lumiawan ini enak aku tuh. Ci. Yo, takonin ini enak. Eh, tapi ini ngocak. Lagu ané viral, tawang. Ané kéngkén. Iya, masa sih? Apa judulnya? Bunga Hati itu. Oh, tawang cang. Cang, gua magending pertama tuh. Ci. Ayo, masuk. Iya. Bisa magending. Ah, cang bisa. Siapa tuh? Latar belakang. Penari latar. Yén beli melali ka Pangyangan. Sing, lagu I Lumiawan, Bunga Hati tawang ci, ané misi kéné tuh. Saget bin mani. Saget bin mani. Ci, napi manci bero aja bungut ci, eh? Ané gending tawang ci. Rem. Rem. Saget bin mani, alih koperasi, itu atas nama. Sing to. Saget bin mani, tusing bin puan. Oh, nyang sing bisa magending. Iki gendingé. Saget bin mani. Ah, beda bungut ci, siap, siap. Aja apal, apal, apal. Serius? Saget bin mani. Ah, ané misi saget bin mani. Saget bin mani. Ah, ané misi kéto, ané misi kéto. Ané misi kéto. Saget bin mani. Ah, ané misi kéto. Laguné Rudiawan. Rudiawan. Ané lagu misi kéné. Saget bin mani. Saget bin mani. Satuané pragat kerohanian. Eh, itu Kencana Ari lah. Ari Kencana. Eh. Sing nak kok kéto bener. Satu. Sing kemu ngap. Enggak rap. Rap. Saget bin mani, manis sepadan. Oh, tawang, tawang, tawang. Tawang ci. Ini mau gending. Itu kan rap nih. Di mukané yang ingat. Di mukané tawang. Ayo, ulang, ulang, ulang. Intro. Saget bin mani. Saget bin mani. Rap nih. Ingat, Mas. Cang jumun nih. Mémé, ané tiang mai mulih. Mémé, ajak tiang. Nak tawang lagu Rudiawan nak sedih, dicung milu ngeling, sing ngeling, sing ngeling. Sabar, sabar, Bu. Tenang, tenang. Tidak panas sih, nah. Nah, nah, ini dia, Bang. Saget bin mani. Udah ngeling, udah ngeling. Saget bin mani. Rudiawan lah lagu tuh. Ané kéné deh, saget bin mani. Dong ngeling, dong ngeling. Dong ngeling. Saget bin mani. Situ. Apa nanang? Batis canggih. Ada aja karena ci sedih tuh. Masih, yén magending, magending dengan ci misi ngejahin baé. Sana. Dia ci magending. Hah? Rudiawan nang magending. Aning lah laguné, Bang, aning lah lagu, tapi sing lagu tuh. Pengen. Laguné kéné. Laguné kéné to, laguné to, di awal né kéné to. Saged né. Ah, ini sing kéto. Laguné Ari Kencana apa? Ari kéné to. Ambulan suba liwat galahé majalan. Adi Ari Kencana. Beneh beci gagal belog cian. Mana kéné to? Ambulan suba. Ambulan. Bungut ci, ambulan suba liwat, ngui, ngui, ngui. Itu di ngajang, liu ke cang lalagu, cang lalagu. Ané kéné to, saya si putri, ané kéné to. Oh, lagu Jawa. Saya si putri, si putri cening ayu, ijen cening jumah. Ngujang kemo lagu gending ngeten. Nah, nanti jangan gending. Rudiawan ngomong gending, ayo kita sambut. Rudiawan. Bén mani, da cai bén mai. Karena bén mani, wis sing ada tai. Mani suba, kan suba top dadi artis. Astaga. Nah, lebih-lebih ngajeng pang sing berakhir. Lek hatiné dong. Jaga, jaga body. Sing jaga body, jero musuh lapar, tepuk. Ini Pangyangan bumi sugih. Dong ajeng ané berkaki empat. Contohné? Kursi, méja, dong. Pasti suruh pasok nih. Pasok apa? Kulit di warna kulit dong, nah. Pasok apa nih? Kayu selem pasti. Mani, yén kan jadi jadwal manggungnya suba hampir setiap malam ada ya. Usahakan jaga pola makan. Ini modelnya. Dia makanan yang berminyak-minyak. Contoh? Dering. Tangki, dia. Usahakan ini belek-belek aja. Contoh ini? Ndut palungan. Sing kéto carané ngap. Air galon. Air minum tanggung. Yang pasti luwung. Yakult. Yén upamakan mani cang mati ngabén jak telu, yén cang ngabén kuda lan kompor. Cing lan kompor dadua di muka sik, di belakang sik. Rudiawan? Rudiawan besik di depan lalu pindah ke belakang. Panyul? Sing nganggo kompor teflon nganggo lebeng. Kadén yén di bangunan pura. Ah. Ci karo Balé Agung. Rudiawan tegeh cara méru. Kan pasti luwung. Plangkiran. Yén cara mobil. Ci cara bemper. Rudiawan. Cara shockbreaker. Yén